Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Михаил Игнатьев республикӑра пурӑнакансене йышӑнчӗ. Вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ рубрикӑна малалла тӑсатпӑр. Кӳкеҫри Григорьевсен династийӗнче паян тӑхӑр ҫын. Урок музейра е уҫӑ сывлӑшра. Раҫҫейри ача-пӑча вӗрентӳ туризмӗ аталанать. Шупашкарта регионсен хушшинче иртекен пӗрремӗш форум уҫӑлчӗ. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене фельдшерпа акушер пункчӗ пулманни, спортзал кивелни пӑшӑрхантарать. Хулара кун кунлакансене нумай хваттерлӗ ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерменни. Ку ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне килнӗ. Шупашкарти Самуил Маршак урамӗнче пурӑнакан Нина Синицына тӑлӑх арӑм. Хваттер пур ун. Анчах пиллӗкмӗш хутра пурӑнаканскере ҫумӑр ҫунӑ чухне питӗ хӗн иккен, шыв илет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав хакӗн ҫуррине республика бюджетӗнчен, тепӗр ҫуррине хула хыснинчен уйӑрса ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Татьяна Тарасова виҫӗ ача амӑшӗ. Кӳкеҫри ҫулсем ҫинчи автотранспорт нумаййипе пӑшӑрханать. Пӗчӗк ачасем ҫул айккипе ҫӳренӗрен инкеке лекесрен хӑрать. Ҫавӑнпа ачасене садикранах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркипе паллаштарма сӗнет. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри ача сачӗсен картишӗсене автохуласем вырнаҫтарнине пӗлтерчӗ. Кӳкеҫре те вӑл кӗҫех пулать. Надежда Захарова юлашки ҫулсенче чылай фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнетнине пӗлет. Телевизорпа курнӑ май вӗсене ӑмсанса сӑнанӑ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ тепӗр 50 ФАП тӑвассине пӗлтерсен вара хӑпартланса кайнӑ. Пирӗн поселенинче 1700 ҫын пурӑнать. Чӑнахах та питӗ кирлӗ. Пурин те машин ҫук, пурте района тухмаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче ҫын халӑх нумай та, черет тӑмалла. Халь калаҫҫӗ, запиҫпе теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ватӑсем пӗлмеҫҫӗ, вӗсене питӗ, питӗ, питӗ фельдшер пункчӗ кирлӗ. Республика шайӗнче пӗтӗмпе 525 ФАП. Эпир хамӑр унпа тӗл лартнӑ ҫӑралӑх ФАПне ҫӗнетсе улӑштармалла тесе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ялта Ершпочинче эсир каларӑр, ФАПӗ тоже кивӗскер тесе. Лайӑх ҫил вӗрсессӗн хӗллехи вӑхӑтра вӗт витӗр ҫил вӗрет. Чӑпла, чӑпла. Унта процедурӑна кайсассӑн та ватӑ ҫынсем процедурӑна илнӗ хыҫҫӑн чирлесе каяҫ ҫыннисем, кӗрсех вӑрҫаҫ. Ҫавӑнпа та эп пӗлнӗ тӑрӑхӑн кӑҫал Вӑрнар районне эпир укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр ФАПне тумашкӑн. Сирӗн ялти ФАП пулмалли планра паянхи куна ну, конкурс ирттермелле темен. Конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн контрактсем ҫирӗплететпӗр. Вот 2 миллиона, 2 миллион чухлӗ медицина оборудованипе пӗрле пӗрремӗш сентябрь валли туса пӗтерме тӗллеве лартап. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ял шкулне 2001 ҫулта уҫнӑ. Унта сакӑр ялтан 248 ача вӗренме ҫӳрет. Эрне кунсерен аслисем тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче тупӑшаҫҫӗ. Анчах та спортзал юхӑнни пурин кӑмӑлне те хуҫать. Тӗрлемес шкулӗн капитальный ремонт спортзалӗ пирки. 2001 ҫулта спортзала турӗҫ. Халь уже иртсе кайрӗ 15 ҫул. Уже Пеҫ кантӑксем та вӗртереҫ, алӑксем те сивӗ параҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спорта юратакансене яланах пулӑшма хатӗр терӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗр 70 ытла ял шкулӗсенчи спортзалсене юсанӑ. Ҫак ӗҫе малалла та тӑсӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ҫак спортзалсем пушӑ ан ларччӑр, унта шкул ачисем те, ялта пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарччӑр. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика. Ҫитӗнекен ӑрӑва мӗнпе кӑсӑклантармалла? Хальхи ачасен тавракурӑмне аталантарас тесен тата мӗн тумалла? Кун пирки вӗрентӳ туризмӗн форумӗнче калаҫрӗҫ. Чӗрӗ уроксем проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш патшалӑх академипе драма театрӗнче регионсен хушшинчи пӗрремӗш форум уҫӑлчӗ. Кӗнекере мӗн вуланине курма та, тытса пӑхма та пулать. Малашне вӗрентӳ туризмӗн чӗрӗ урокӗсем программипе килӗшӳллӗн шкул ачисем ҫӗршыври регионсене тухса ҫӳреме пултарӗҫ. Шӑпах ҫакӑ ачасене кӑсӑклантарма, вӗсен тавракурӑмне аталантарма пулӑшӗ те. Пӗрремӗш вӗрентӳ форумне хӑнасем Раҫҫейӗн 18 регионӗнчен тата Китай Халӑх Республикинчен килнӗ. Виҫӗ кунта туроператорсемпе культурӑпа вӗрентӳ тытӑмӗн специалисчӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ача-пӑча туризмне аталантарассине сӳтсе явӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче хӑнасем республикӑн хулисемпе районсене ҫитсе килӗҫ, чи кӑсӑклӑ вырӑнсемпе паллашма пултарӗҫ. Паянхи куна тӗнчере лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Границӑсене хупрӗҫ, тӗрлӗ тӗслӗ санкци пачӗҫ. Кам ҫӳреме, курса ҫӳреме, кам. канма ҫӳреме хӑнӑхса кайнӑ отпусксенче, канмалли кунсенче. Вӗсем паянхи куна шыраҫҫӗ вырӑн, ӑҫта кайса укҫа хурмалла тесе. Пирӗн тӗп тӗллев ҫав майсене туса парсан, туристсем ытларах килсессӗн, вӗсем хӑйсен укҫа-тенкине парса параҫҫӗ. Уна валли пин мӗн тумалла? Уна валли пин йӗркеллӗ лайӑх кухньӑсем пулмалла, туристический компанисем йӗркелерех ӗҫлемелле. Шкул ачисем валли тӗрлӗ тӗслӗ туристический маршрутсем уҫмалла. Асӑннӑ форума ирттерме пирӗн республикӑна ахальтен суйласа илмен. Чӑваш халӑхӗ хӑнасене тарават пулнипе уйрӑлса тӑрать. Пирӗн тӑрӑхра курмалли-пӗлмелли чылай. Шкул ачисемшӗн, тӗслӗхрен, Ехрем хуҫа бульварӗ, Ҫӗнтерӳ паркӗ, тӗрлӗ музейсемпе театрсем те кӑсӑклӑ пулӗҫ. Санаторисемпе кану базисем вара республикӑра ҫителӗклӗ. Вулама-ҫырма пӗлмен тапхӑрта та тавралӑха сӑнаса тӗпченӗ. Чи кирли – тӑван ӗне, ун историйӗпе йӑли-йӗркине тӗпченӗ чухне тимлӗ сӑнани, тенӗ Николай Никольский ӑсчах. Малтанах «Чӗрӗ уроксем» проекта пурнӑҫлакан регионсем шутне Хакаси тата Свердловск облаҫӗсем кӗнӗ. Халӗ вара Раҫҫейри тата тепӗр пилӗк регион ку проекта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кун пирки вӗсем Чӑваш Республикинчи форумра пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗпе Сергей Мальцевпа тата Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющипе Юрий Бычковскийпе тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре кредитсем парас тӗлӗшпе Перекет банкӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Депозитсем те ӳсеҫҫӗ. Ку халӑх шаннине пӗлтерет терӗ вӑл. Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗ Сергей Мальцев финанс организацийӗпе республика правительстви хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑну тахҫанах ҫирӗпленнине каларӗ. Паян бизнеспа влаҫӑн пӗр ҫыхӑра ӗҫлемелле. Ун чухне ҫеҫ ҫӗршыв аталанӗ. Калӑпӑр, халӗ ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани ҫынсене те ҫурт-йӗрпе, бизнес аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама май парать, экономика та аталанать. Шӑпах кун пирки Чӑваш Ен регион экономики валли инвестици тата инфратытӑм йышӑнӑвӗсем конференцире калаҫрӗҫ. Кризисра пурӑнма вӗренес тӗллевпе ҫӗнӗ шухӑшсем те пулчӗҫ кунта. Ытти регион тӗслӗхӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Калӑпӑр, «Единая Россия» парти пуҫарнипе ҫӗршывра Нацин инновациллӗ тытӑмӗ проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн пуҫаруллӑ проектсене аталантарма палӑртнӑ. Уҫӑ влаҫ проект вара халӑхӑн 94 процентне тӗрлӗ хута тӗрлӗ пӳлӗмрен пӳлӗме ҫӳремесӗр илме май пачӗ. Паян пирӗн ятарлӑ рубрика геройӗсем Шупашкар районӗнчи Григорьевсем. Ҫак ҫемьере пурте тенӗ пекех хӑйсен пурнӑҫне чи сӑваплӑ профессипе, ҫынна сиплессипе ҫыхӑнтарнӑ. Григорьевсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн. Династие Геннадий Иванович Григорьев пуҫарса янӑ. Унччен вӗсен юратнинче шурӑ халат тӑхӑннисем пулман. Ман анне питӗ чирлӗ пулса ҫак икпӗш кӑкӗ чирлӗччӗ. Хальхи чирпе унӑн чухне коксартроз теҫҫӗ. Вот. Икӗ патакпа ҫавӑн пек ҫӳретчӗ. А ун чухне колхозра инвалидность таврашсем пулман. Вара йӑмӑкпала иккӗн, иксӗмӗр виҫ метрлӗ каҫалка выраттӑмӑрччӗ аннешӗн. Выраттӑмӑрччӗ, ӗҫ конне аннеҫе ҫыртараттӑмӑрччӗ. Вот вара ҫавӑн чухне, значит, иксӗмӗр те йӑмӑкпа иккӗн те решили Канаша вӗренме кайма. Эп Канашской фельдшерской школына карӑм. Тепӗртак пурӑнсассӑн вӑл вӗренме карӗ. Тоже ҫанта фельдшерско-акушерской школӑнах пӗтерчӗ. Унтан Геннадий Хусанти медицина институтӗнче вӗреннӗ. Ҫамрӑк специалиста республикӑн тӗрлӗ районне ӗҫлеме янӑ. Мӑшӑрӗпе Евдокия Ивановнӑпа та больницӑрах паллашнӑ вӗсем. Тӑвай район больницине Шупашкарти медучилищӗран ҫамрӑксене практикӑна янӑ. Геннадий Иванович вара кунта тӗп тухтӑр пулнӑ. Варвар Евдокийӑна тӳрех асӑрханӑ вӑл. Ҫамрӑк мӑшӑр кун хыҫҫӑн тӗрлӗ района, тӗрлӗ сиплев учрежденине ҫитнӗ, анчах яланах пӗрле. Кайран ҫичӗ ҫул акушер-гинекологом ӗҫленӗ, кайран скорый помощӗнче ӗҫленӗ. Эп ҫавӑн пек ӗҫ юратап, подвижный ӗҫ. Ҫавӑн пек професси ҫавӑнпа выбирать тунӑ хам валли. Паян Григорьевсен ӗҫне вӗсен хӗрӗ Ирина тӑсать. 25 ҫул больницӑра вӑл. Ман специальность анестезиолог-реаниматолог. Ҫак специальность мана ҫынсене ҫӑлса хӑварма. пулӑшать. Иринӑшӑн паян та ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗ куҫ умӗнче. Чирлӗ ҫынсемпе мӗнле хутшӑнмаллине, тухтӑрӑн эмелпе ҫеҫ мар, сӑмахпа та сиплемеллине ашшӗпе амӑшӗнчен ачаранах ӑша хывнӑ вӑл. Ирина Ярановашӑн та Геннадийпе Евдокия Григорьевсем ашшӗ-амӑш пекех ҫывӑх. Ача чухне час-часах тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ вӑл. Вӗренме кӗрсен вара вӗсем патӗнче пурӑннӑ. Эпир пӗр-пӗринчен пулӑшу ыйтатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫ. Мана эп ҫамрӑкрах та мана пулӑшаҫ. Пӗлменнине ыйтап. Григорьевсен медицина династийӗ нумай туратлӑ. Ку енӗпе 9 ҫын вӑй хурать. Пурте тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ. Мускавра, Ярославльте, Канадӑра. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Республикӑри эндокринологи диспансерӗ хута кайнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа паян Шупашкарта эндокринологи енӗпе наукӑпа практика конференци уҫӑлчӗ. Унта Мускав, Хусан, Пермь, Чулхула тата Йошкар-Ола тухтӑрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Эндокринологи хальхи медицинӑра чи ҫамрӑк наукӑсенчен пӗри. Ҫыннӑн гормонӗсемпе шалти секреци парӗсем мӗнле ӗҫленине шӑпах эндокринологсем тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче специалистсем диабетпа чӗре чирӗсене, юнри сахӑр кӑтартӑвне чакарас ыйтӑва, эндокрин тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ чирсене ҫӗнӗ майсемпе мӗнле сыватма пултарни ҫинчен калаҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне эндокринологсемпе терапевтсем шӑмӑ чирӗпе аптӑракансене пулӑшу парас опытпа улшӑнчӗҫ. Конференцие пухӑннисем Чӑваш Енри эндокринологи службин хальхи ҫитӗнӗвӗсемпе тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем диспансерӑн ӗҫ йӗркине пысӑк хак пачӗҫ. Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе 2 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа ыран Раҫҫейӗн кашни регионӗнчех ятарлӑ мероприятисем иртӗҫ. Вӑл шутра Шупашкарта та. Паян вара ҫак 2 ҫулта Чӑваш Ен Крымпа тата Севастопольпе мӗнле хутшӑннине аса илер. 2 ҫул каялла Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Крым халӑхне Раҫҫей йышне хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Чылай регионти пекех чӑвашсем Крымпа Севастополь ҫыннисемпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтерсе митинга тухрӗҫ. 2 кун маларах пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Крымра пурӑнакан халӑхӑн 96 проценчӗ Раҫҫей йышне кӗрессишӗн сасӑларӗ. Референдум хыҫҫӑн ҫурутрав ирӗклӗ патшалӑх пулнине пӗлтерчӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Раҫҫейпе Крым хушшинче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫакӑнтанпа Крымпа Севастополь Раҫҫейӗн субъекчӗсем. 2 ҫулта Чӑваш Енпе Крым тата Севастополь хушшинче ҫыхӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе сахал мар ӗҫ тунӑ. Регионсен пуҫлӑхӗсем Михаил Игнатьевпа Сергей Аксенов пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлса килӗшӳ алӑ пуснӑ. Делегацисем пӗр-пӗрин патӗнче хӑнара пулчӗҫ. Калаҫусем вӑхӑтӗнче предпринимательсем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодосии пӗр тӑван хуласем, Патӑрьелпе Бахчисарай пӗр тӑван районсем пулса тӑчӗҫ. Культура ҫыхӑнӑвӗсем те ҫирӗпленеҫҫӗ. Крымра пурӑнакан чӑвашсем культура автономине чӑмӑртанчӗҫ. Крымпа Севастополь Раҫҫей йышне кӗнине халалласа Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ыран «Эпир пӗрле» концерт иртет. Уяв 17 сехетре пуҫланать. Чӑвашсем Крымра. Чӑваш халӑх художникӗ Никита Сверчков картинине халӗ почта конверчӗсем ҫинче курма май пур. Ҫак конверта чӑвашсен пӗрремӗш художникӗсенчен пӗри Никита Сверчков 125 ҫул тултарнӑ ятпа Марка издательство центрӗ кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне пуш уйӑхӗнче Эли Юрьевӑн ҫурлапа натюрморт ӗҫӗн копийӗ маркӑсӑр карточка ҫинче тухать. Ӑна республикӑри патшалӑх символӗсемпе Шупашкар хулин гербӗн авторӗ 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Сӑмах май, Раҫҫей почти халиччен те республикӑна халалланӑ открыткӑсемпе конвертсем кӑларнӑ. Калӑпӑр, Шупашкара сӑнланӑ художниксен ӗҫӗсемпе е ачасен ӳкерчӗкӗсемпе. Республикӑра пурӑнакансенчен кашниех темиҫе ӗмӗр каялла таврӑнма пултарать. Шупашкарти куравпа суту-илӳ центрӗнче «Динозаврсен тӗнчи» ятлӑ курав малалла ӗҫлет. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн тӗнче 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла пулса кайнӑ. Аваллӑхран паянхи кунччен ҫӗр ҫинче пурнӑҫ мӗнле аталаннипе Питӗртен килнӗ курав паллаштарать те. Куравра ӗлӗкхи чӗрчунсен 30 ытла кӗлетки. Пӑрлӑх тапхӑрӗнче пурӑннӑ улӑпла пысӑк чӗрчунсем хускалаҫҫӗ, тӗрлӗ сасӑсем кӑлараҫҫӗ. Кашни чӗрчуна ятарлӑ датчикпа тивӗҫтернӗ. Ҫывӑха пырсан вӗсем тӳрех хӑрлатма тытӑнаҫҫӗ. Хӳрисемпе вылятаҫҫӗ, халь-халь вырӑнтан тапранас пек. Калӑпӑшӗпе те, сӑнӗпе те чӑннинчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Трицератопс, тираннозавр, диплодок, газозаврпа ахилобатор пӗр-пӗринчен мӗнле уйрӑлса тӑнине пӗлтерӗҫ. Кунта пӗчӗккисем те, аслисем те чылай ҫӗннине пӗлӗҫ. Динозавр чӗппи те акӑ килекенсем умӗнчех ҫӑмартаран тухать. Паллӑ мультфильмсенчи геройсем те вӑхӑтлӑха кунта пуҫтарӑннӑ. Ӑвӑсран ӑсталанӑ пуканесемпе юнашар шоу-бизнесри паллӑ ҫынсен кӗлеткисем. кӗлеткисем вырнаҫнӑ. Сӑмах май, пысӑк пахалӑхлӑ ҫын кӗлеткине ӑвӑсран ӑсталама вӑтамран 4 уйӑх кирлӗ. Кашни экспоната вӗсем кунта алӑ ытла тытса пӑхма, юнашар тӑрса сӑн ӳкерӗнме юрать. Ҫавӑн пекех кӑмӑла хӑпартма кулӑш пӳлӗмӗ ӗҫлет. Куравӑн тепӗр пайӗ – спирт ӑшӗнчи экспонатсем. Кунсткамерӑра аталанса ҫитмен ачасен кӗлеткисене вырнаҫтарнӑ. Эрех-сӑра тата пирус сиенӗ куҫ умӗнче.